à Napoléon, de lumière et d'obscurité, de néant et de gloire étonnant assemblage, astre fatal au roi comme à la liberté, au plus haut de ton cours porté par un orage, et par un orage emporté, toi qui n'as rien connu, dans ton sanglant passage, dégage à ton bonheur que ton adversité. Dieu mortel, sous tes pieds éléments courbant leur tête, t'ouvrais un chemin triomphal. Les éléments soumis attendaient ton signal. Une nuit pluvieuse écartant les tempêtes, pour éclairer tes fêtes, le soleil t'annonçait sur son char adieu. L'Europe t'admirait dans une horreur profonde, et le son de ta voix, un signe de tes yeux, donnait une secousse au monde. Ton souffle du chaos faisait sortir les lois. Ton image insultait aux dépouilles des rois. Et, debout sur les rangs de leur foudre guerrière, entretenait le ciel du bruit de tes exploits. Les cultes renaissants, étonnés d'être frères, sur leurs autels rivaux, qui fumaient à la fois, pour toi confondaient leurs prières. Conservez, disait-il, le vainqueur du Tabor, conservez le vainqueur du Tibre. Que n'ont-ils pour ta gloire ajouté plus encore? Dieu juste, conservez le roi d'un peuple libre. Tu régnerais encore si tu l'avais voulu. Fils de la liberté, tu détrônas ta mère. Armé contre ses droits d'un pouvoir éphémère, tu croyais l'accabler, tu l'avais résolu. Mais le tombeau creusé pour elle dévore tôt ou tard le monarque absolu. Un tyran tombe ou meurt, seule elle est immortelle. Justice, droit, serment, peux-tu rien respecter? D'un antique lien périsse la mémoire. L'Espagne, notre sœur de danger et de gloire. Tu l'as vu pour cela, et n'osant ajouter à ta double couronne un nouveau diadème, sur son trône conquis ton orgueil veut jeter un simulacre de toi-même. Mais non, tu l'espérais en vain. Ces prélats, ces guerriers l'un l'autre s'excitèrent. Les croyances du peuple à leur voix s'exaltèrent. Quel signe précurseur d'un désastre prochain. Le beffroi, qui branlait inévisiblement, s'éveillait de lui-même et sonnait les alarmes. Les images des preux s'agitaient sous leurs armes. On avait vu des pleurs mouiller leurs yeux d'airain. On avait vu le sang du sauveur de la terre, des flancs du marbre ému sortir à longs ruisseaux. Les morts erraient dans l'ombre, et ces cris « Guerre! Guerre !» s'élevaient du fond des tombeaux. Une nuit, c'était l'heure où les songes funèbres apportent aux vivants les leçons du cercueil, où le second Brutus vit son génie en deuil se dresser devant lui dans l'horreur des ténèbres. Oh Richard, tourmenté d'un sommeil sans repos, vit les mânes vengeurs de sa famille entière, rangés autour de ses drapeaux, le maudire et crier « Voilà ta nuit dernière !» Napoléon veillait, seul et silencieux. La fatigue inclinait cette tête puissante. Sur la carte immobile où s'attachaient ses yeux, 3 guerrières, 3 sœurs parurent sous sa tente. Pauvre et sans ornement, belle de ses hauts faits, la première semblait une vierge romaine, le front ceint d'un rameau de chêne. Elle appuyait son bras sur un drapeau français. Il rappelait un jour d'éternelle mémoire. 3 couleurs rayonnaient sur ces lambeaux sacrés par le foudre noirci, poudreux et déchiré, mais déchiré par la victoire. Je t'ai connu, soldat. Salut, te voilà roi. De Marengo la terrible journée, dans tes fastes, dit-elle, a pris place après moi. Salut, je suis sa sœur aînée. Je te guidais au premier rang, je protégeais ta course et dictais la parole, qui ranima d'Étienne le courage expirant, lorsque la mort te vit si grand, qu'elle te respecta sous les foudres d'Arcole. Tu changeas mon drapeau contre un sceptre d'airain. Tremble, je vois pâlir ton étoile éclipsée. La force est sans appui, du jour qu'elle est sans frein.
Adieu, ton règne expire et ta gloire est passée. La seconde unissait aux palmes des déserts les dipouilles d'Alexandrie. Les feux dont le soleil inonde sa patrie, tous ses brûlants regards allumaient les éclairs. Sa main, par la conquête armée, dégoûtante du sang des descendants d'Omar, tenait le glaive de César et le compas de Ptolémée. Je t'ai connu, banni. Salut, te voilà roi. Tu montes à bord la brillante journée. Dans tes fastes, dit-elle, a pris place après moi. Salut, je suis sa sœur aînée. Je te dois l'éclat immortel du nom que je reçus au pied des pyramides. J'ai vu les turbans d'Ismaël, foulés au bord du Nil par tes coursiers rapides. Les arts, sous ton égide, avaient placé leur fils, quand des restes muets de Thèbes et de Memphis, il interrogeait la poussière. Et si tu t'égarais dans ton vol glorieux, c'était comme l'aiglon qui se perd dans les cieux. C'était pour chercher la lumière. Tu voulus l'étouffer sous ton sceptre d'airain. Tremble, je vois pâlir ton étoile éclipsée. La force est sans appui, du jour qu'elle est sans frein. Adieu, ton règne expire et ta gloire est passée. La dernière, ô pitié, des fers chargeait ses bras. L'œil baissé vers la terre où chacun de ses pas laissait une empreinte sanglante. Elle s'avançait chancelante, en murmurant ces mots. Meurt et ne se rend pas. Loin d'elle les trésors qui parlent à conquête, et l'appareil des drapeaux prisonniers, mais des cyprès, beaux comme des lauriers, de leur sombre couronne environnaient sa tête. Tu ne me connaîtras qu'en cessant des trois rois. Écoute et tremble, aucune autre journée dans tes fastes jamais n'aura place après moi, et je n'eus point de sœur aînée. De vaillance et de deuil souvenir désastreux, j'affranchirai les rois que ton bras tient en laisse, et je transporterai la chaîne qui les blesse aux peuples qui vaincront pour eux. Les siècles douteront en lisant ton histoire, si tes vieux compagnons de gloire, si ces débris vivants de tant exploits divers se sont plus illustrés par 30 ans de victoire que par un seul jour de revers. Je chasserai du ciel ton étoile éclipsée, je briserai ton glaive et ton sceptre d'airain. La force est sans appui, du jour qu'elle est sans frein. Adieu, ton règne expire, et ta gloire est passée. Toutes trois vers le ciel avaient repris l'essor, et les guerriers surpris les écoutaient encore. Leur souvenir pesait sur son âme oppressée. Mais au roulement du tambour, cette image bientôt sortie de sa pensée, comme l'ombre des nuits se dissipe effacée par les premiers rayons du jour. Il crut avoir dompté les enfants du pelage, entraînés de nouveau par ce char vagabond, qui portait en tout lieu la guerre et l'esclavage. Passant sur son empire, il le franchit d'un bond. Et tout fumant encore, ses coursiers hors d'haleine, que les feux du midi naguère avaient lassés, de la Bérésina qui coulait dans sa chaîne, buvait déjà les flots glacés. Il dormait sur la foi de son astre infidèle, trompé par ces flatteurs dont la voix criminelle l'avait mal conseillé. Il rêvait, en tombant, l'empire de la terre, et ne rouvrit les yeux qu'aux éclats du tonnerre. Où s'est-il réveillé? Seul et sur un rocher d'où sa vie importune, troublait encore les rois d'une terreur commune, du fond de son exil encore présent partout, grand comme son malheur, détrôné mais debout sur les débris de sa fortune. Laissant l'Europe vide et la victoire en deuil, ainsi, de faute en faute et d'orage en orage, il est venu mourir sur un dernier écueil, où sa puissance a fait naufrage. La vaste mer murmure autour de son cercueil. Une île t'a reçu sans couronne et sans vie, toi qu'un empire immense eut peine à contenir. Sous la tombe, où s'éteint ton royal avenir, descend avec toi seul toute une dynastie. Et le pêcheur le soir s'y repose en chemin, reprenant ses filets qu'avec peine il soulève, il s'éloigne à pas lents,
foule ta cendre et rêve à ses travaux du lendemain.